Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña que España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas, hatun takiy runas Illapu nisqata. Imarayku uj suscriptor mañamun kay takiy runasta, paypata sutin Marcela Iboné, payrayku qhawarisun kay Illaputa. Chantapis mask'ani biografianta tarini kay raphi google.com nisqapi, chayta ñawripusaykichis. Kunan parlarisaj castilla gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al gran grupo Illapu a petición de una suscriptora. Su nombre de la suscriptora es Marcela Iboné. Por ella vamos a ver esta canción de Illapu que es Vuelvo para vivir. También voy a leerles un poquito de su biografía. Ya anteriormente he leído un poco más amplio de su biografía de Illapu, pero ahora para no olvidarnos vamos a leer un resumen y así ya luego vamos a ir a ver el vídeo. Dice, Illapu es un reconocido grupo chileno de música de raíz folclórica andina fundada en 1971 en la ciudad de Antofagasta. El nombre de Illapu proviene del idioma quechua que significa rayo. En sus primeros discos el grupo se caracteriza por el rescate de instrumentos, melodías y líricas relacionadas con la cultura andina. Ahora sí, nos vamos al vídeo. Illapu va a cantar Vuelvo para vivir. Kutimuni Kausarinaypaj. Eso es lo que vamos a escuchar. A ver qué es lo que nos transmite según a eso, a lo que yo sienta y entienda, pues les voy a comentar. Ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios lo que ustedes sientan, lo que ustedes entiendan o lo que quieran comentar con respecto a los artistas. Qankunapis llaqtamasis imatachus qhawarinkichis, imatachus rikch'arisunkichis kay taki chayman hina qankuna qhelqarimunkichisman chayman hinataq noqapis ñawiriytawan qhelqarimullasqaykichista. Kunan uyarina. Illar, vuelvo para vivir. Illapu sería, ¿no? Illar, pero Illapu, ahí está. Vuelvo a casa, vuelvo compañera. Vuelvo mar, montaña, vuelvo puerto. Vuelvo sur, saludo mi desierto. Vuelvo a renacer, amado pueblo. Vuelvo, amor, vuelvo a saciar mi sed de ti. Vuelvo, vida, vuelvo a vivir en mi país. Traigo en mi equipaje del destierro amistad fraterna de otro suelo. Atrás dejo penas y desvelos. Vuelvo por vivir de nuevo entero. Vuelvo, amor, vuelvo a saciar mi sed de ti. Vuelvo, vida, vuelvo a vivir en mi país. Bueno, ¿qué puedo comentar yo de este gran grupo Illapu? Ya sabemos que tiene más de 50 años, yo creo, ¿no? Sí, más de 50 años de trayectoria musical. Si ustedes van escuchando la música como interpretan, pues todos los instrumentos son unos maestros, puedo decir, a la hora de tocar, de expresar lo que ellos sienten con esta canción. También es importante decir que estos músicos debían estar invitados, entre estos y los Kjarkas, Kalamarka, todo eso para Viña del Mar. Pero como jurados, no como participantes o invitados musicales, porque muchos de los artistas de hace años pues son los que realmente saben cómo se han iniciado, cómo se canta sin micrófono, antes como sin micrófono cantaban, pero hacían escuchar a todos con esa voz tan alta y tan, tan querida, se puede decir, a la hora de escucharles. Yo a Illapu, como anteriormente les he comentado, les he conocido cuando he visto el video de Ponchos Rojos con Calamarca. Es muy... Ahí me llegó a mí Illapu cuando Márquez, el señor Márquez, que es el director de Illapu, pues es el que canta ahí, me transmitió. Es desde ahí que yo he empezado a seguir a Illapu. Illapu pues también tiene sus raíces bien arraigadas, como se puede decir, a su pueblo, a todo lo que es el pueblo chileno, se puede decir, o el país chileno. No solamente representa un país, cuando está en Chile representa un pueblo o una ciudad, pero cuando sale fuera de Chile representa a todos los chilenos en general. Es muy importante eso que tengan en cuenta, que estos artistas llevan el nombre de su país por todas partes, donde ellos pisan todo tipo de escenario, grandes, pequeños, así sucesivamente, pues ellos van transmitiendo lo que es la música folclórica chilena, andina, y así también demuestran que los instrumentos puede transmitir la música, pero pasando fronteras. Y lo que cantan ahora mismo pues es una canción muy profunda, porque dice: vuelvo, compañera, vuelvo a las montañas, al mar, al desierto, a volver a nacer con mi amado pueblo. ¿Eso qué quiere decir? Muchos de los artistas cuando empiezan su carrera y cuando salen al exterior pueden perderse un año o 6 meses de gira, o también hay gente que ha emigrado de Chile y sale fuera, se pierden varios años y cuando vuelven, pues vuelven a sentir su hogar, vuelven a las montañas, si son de las montañas o es del mar o del desierto, y vuelven a respirar aire puro y vuelven a renacer entre sus raíces y vuelven a recordar cómo era, porque tienen que tener en cuenta cuando están en otro país las costumbres y tradiciones es diferente y uno tiene que adaptarse a eso si quiere vivir bien y sobrevivir más que todo. Eso es lo que entiendo con la parte. Y luego dice, vuelvo amor a saciar mi sed, ¿no? Vuelvo a mi país a vivir. Es cuando muchas personas, como digo, tanto los cantantes cuando regresan como los que han emigrado regresan pues a sus hogares donde han dejado quizás a una pareja, a hijos y todo eso, pues regresan ahí para volver a vivir un comienzo nuevo en familia, si es que vuelven por completo. Muchas veces se vuelve por un mes o 2 meses y vuelven a emigrar otra vez para seguir trabajando. Es muy duro. Después dice, traigo el equipaje de amistad de otros países, de otros suelos, dice, ¿no? De otros países, como se puede decir. Eso es lo que ellos cosechan cuando van a pisar otros escenarios, cómo les han recibido, todos esos recuerdos, regalos, todo eso ponen en una maleta y vuelven a empezar, ¿no? Dice, atrás dejo las penas y vuelvo a vivir un nuevo, y renace, ¿no? Y eso es lo que yo entiendo, eso, con todo eso ellos van logrando todo esto, lo que están viviendo. Hasta ahí yo es lo que entiendo, luego vamos a ver qué es lo que dice la segunda parte. Llajta masis qankuna uyarishankichis imaynatachus kay videopi rikhurikamunku, takirikamunku, imaynatachus chay chhika runa qhawanku kay Illaputa, imarayku paykuna kanku sumaq takiy runas, imaynatachus kay folclore chileta apanku ñawpaqman, chayman hinallatataq paykuna imaniman, uj llaqtapi ciudad, kay suyu Chilepiqa paykuna ichapis kanku uj llaqtamanta, chay llaqtita Chilepi kashaqtin paykuna ninku kaymanta kayku. Chantapis lluqsinku chay Chilemanta waj llaqtasman, waj suyusman, manaña chay llaqtitallamantachu, sino tukuy suyu Chileta sutinta apan ñawpaqman. Chayman hina paykuna takinku, chayman hinataq imaynatachus kay instrumentos tocarinku sumajta. Chantapis noqa nini imaynatachus kay Viña del Mar ninku, chay Chilepi hina ruwakun. Chaypi kaykuna kay takiy runasta juraduman apananku Calamarca, kay Illapu, Inti Illimani, chanta Kharkas, chaykuna sumajtaña yachanku imaynatachus kay ch'ajwakuta, guitarrata, bombota, quena, tarka, zampoñas, chay sumaj yachanku imaynatachus tocayta, imaynatachus takikun mana microfonoyuqta, chayman hina paykuna chijllarinmanku, chijllarinkuman niyman, runas takiykunaspichus sumaj takinku chayman hina ñawpaq rinman. Pero mana hinachu, chayman noqa chay t'ukusqallay chayta nimusaykichis. Imarayku paykuna kanku sumaj hatun runas, imaynatachus takinku unayña kay takiwan, chayraykus chayta nini. Chantapis kay chilenos, hermanos chilenos, paykuna yanapananku ñawpaqman rinankupaq astawan, imarayku kay takiy sumaj pacha niyman. Imarayku kay takiyta paykuna nin watejman kutirimusani qanman nin, compañera nijtin qanman warmiy niyman, chay qanman kutirimusayki, qanrayku kutimusani, kay llaqtayrayku, kay qhocharayku, kay imanikun, kay apusrayku, kay pamparayku, tukuy ima watejman hamusani, watejman kawsarimunani qanwan nispa. Qanwan kutimunani munasqay, qanta much'aspa kay ch'akiyniyta imaniyman, kay uqyaykuytawan ch'akiyta tukuchiyman nin. Chayta noqa entiendeni, chanta watejman kay llaqtaypi kawsarinaypaq qanwan. Chay hina k'achitu takimun. Chantapis nin kay waj llaqtasmanta apamusani kay q'epiypi tukuy imatachus riqsini nin waj llaqtaspi imaynatachus munakuwarqanku, imaynatachus kay runamasisninchis tukuy imas quwarqanku chayta apamusayki nin. Chaytaqa nin ña qhipamantaq tukuy llakisniy, tukuy ima, tukuy mana puñusqasniyta saqerani qhipaman watejman kutirimuni qanman watejman kawsarinaypaq nin. Chay hina cosa pacha, chay hina takiyta tukuy hina ninku imarayku pay kay takiy runas llank'anku waj llaqtaman rinku chaypi unay chinkakunku. Imaynatachus wakin runas watejman llank'aq rinku waj llaqtasman, uj wata iskay wata chinkaytawan kutirinku, uj killa quedakunku, uj killa qhipakunku llaqtankupi, ichapis astawan, ichapis quedakun qhipakullankuña chaypi tiyakunankupaq watejmanta, ma yachanchikchu. Chayman hina kay takiy chayraykus takimun. Imaynatachus kutiriqtinchis waj llaqtamanta llaqtanchismi imaynatachus munakunchis tukuy ima chaypi kaqtin wawasnin, warmisnin, jallp'an, wasin, tukuy ima chayta yuyarikuytawan waqarikunman nin chay. Chayman hina kay takiy noqa entiendeni imaynatachus takimusqan. Kunan qhawarinallapuni imanispachus kunan takimullanqanpuni kay illapu. Olvidar por júbilo no quiero el amor de miles que estuvieron. Vivo claridad por los misterios. Olvidar es triste desconsuelo. Vuelvo, amor, vuelvo a saciar mi sed de ti. Vuelvo, vida, vuelvo a vivir en mi país. Bajo el rostro nuevo de cemento vive el mismo pueblo de hace tiempo, esperando. Bueno, dice, olvidar por júbilo no quiero el amor de miles que estuvieron y así, ¿no? Pues yo entiendo esto, que muchos de los artistas antes han sido también exiliados, ¿no? Muchos, muchísimos, en la cual han vuelto a su país y pues dice, miles que estuvieron, pido claridad por los misterios, olvidar de triste desconsuelo. Eso, muchas personas cuando han sido, o sea, cantantes, artistas exiliados a otros países han sido olvidados. Y cuando han retornado, pues muchos han sentido ese desconsuelo de no poder conectar, ¿no?, con todo lo que ellos eran. Y también los artistas pasa lo mismo con esos artistas que han sido exiliados, tanto como gente y artistas. En mi país también han sido exiliados. ¿Por qué? Porque antes hacían canciones sociales, de protesta, se puede decir, porque aquellos artistas hacen pensar a la gente de una manera diferente para que cambie el país y todo eso. Dice, bajo el rostro de cemento. Es obvio que muchos de los que en esa época han luchado están bajo el cemento, que quiere decir que están muertos, ¿no? Y muchos de ellos pues están viviendo en una ciudad que está siendo construida también de cemento. Es como si estuviéramos muriendo en vida, sin darnos cuenta estamos creando rascacielos, pero al mismo tiempo estamos, ¿cómo les puedo decir? No hay circulación de aire, no hay nada, la contaminación, todo. Es muy complicado, es muy profundo este tema, no sé si ustedes entienden de la misma manera que yo, pero eso es lo que entiendo. Dice, vive en el mismo pueblo de hace tiempo esperando, que siguen, ¿no? Esperando, siguen los hambrientos, más justicia, menos monumentos. Es por eso que yo digo, en las ciudades eso es lo que hay, gente de hambre, pero al mismo tiempo se están construyendo monumentos a personas que quizás no vale la pena, pero es así, es la gente que, el ego que se puede decir, el ego hace que no vean esas cosas, la mayoría, es por eso que digo, mucha discriminación, mucho racismo, mucho de todo que hay en esta canción, que quizás se puede ampliar mucho el querer hablar, el querer transmitir lo que yo entiendo, pero hasta ahí es lo que voy a comentar y espero que ustedes analicen también todo lo que ellos cantan, porque bien, tiene un significado cada palabra que dicen. Luego dice, vuelvo a saciar mi sed de ti, amor, vuelvo, es porque cuando vuelven hay algunas personas que sí tienen quien les está esperando, una esposa, un hijo o alguien, pero normalmente a veces no hay nadie, ¿no? Cuando uno es exiliado, pues hasta los amigos, hasta todo, te dan la espalda, como se dice, y estás solo, pues es como si estuvieras muerto, ¿no? Bajo el rostro de un nuevo, como dice, bajo el rostro de nuevo de un rostro de cemento, como se puede decir, que cada vez pensamos que eso es bueno, pero no nos damos cuenta que no es bueno. Pero bueno, es mi opinión, no sé si ustedes lo entienden de la misma forma. Llajtamasis, qankuna uyarinkichis imaynatachus paykuna takinku, nin kay imaynatachus ñawpaj Boliviapi exiliarqanku takiy runasta, imaynatachus kay Luis Rico, no yuyarini chayta, Luis Rico exiliarqanku, imaynatachus runas rijch'arichik kanku, kay illapu kikin rijch'arichinku kay takiywan, imaynatachus runa puñusanman hina rijch'arichik, thalarisankumanpis hina rijch'arichik, t'ukuriychik nispa hina takimun kay takiywan. Imarayku kay imaynatachus ñawpaj runa hina takijtin wañuchik kanku, chayraykus nin uyayki cementomanta hina nin, imarayku wañusqaña, chayraykus nimun chayta. Chantapis kay imaynatachus kay llaqta wiñanku, tukuy ima cementomanta ruwakusanku, chaypis wañusanchismanpis hina, imarayku tukuy plantasta, tukuy imasta chaypi wañuchisanchis, sumaq kanqa nispa, mana sumaq kanqachu, imarayku contaminación, ni árbol kanchu oxígeno qonanpaq, tukuy ima chay wajina wajina t'ukuy, wajinatataq noqa t'ukuni, ichapis loco hina wajina t'ukuni, ma yachanichu, noqa sientisqayta nimusqaykichis. Chantapis nini Nini imaraykuchus nin runa yaraqhaymanta wañushan, wakinkunataj monumentos ruwarishanku cementomanta nin. Chay jina, tukuy ladopi jina kashan kay Sudamericapi. Wakinkunas chay Diosta jina alabachikunankupaj estatuas ruwarinku, runataj wañushan yaraqhaymanta, ni pipis ni yanapay munankuchu, imarayku tukuy nin noqallapaj kanqa, noqa kay noqapaj, ni pi waj runas qhawariy munankuchu. Llakiy, llakiy kawsay niyman, imarayku chayta takimun, chayman jina noqanchis rijch'arinanchis tiyan, chayman jina ichapis puñushanchis, mana qhawarishanchischu imaynachus kawsayninchis karisan. Chayta noqa kay takiywan t'ukurini, umaypi chay t'ukusqaytataj nimusaykichis. Chantapis nin pay kutimuni munakuyrayku, imarayku munakusqaykiwan no ch'akiyta munakuyki, chay ch'akiyniyta ujyanki nin. Chayman jinaqa pay thaskirinman ñawpajman. Chayta noqa kay umaypi t'ukuni, qankuna imatachus t'ukunkichis man yachanichu ari, nimunkichisman cosachá kanman. Kunan kay noqa Illapuj kay canalninman linkta saqesaj kay caja comentariosman, link oficial qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, dar like, qhelqarinaykichispaj, chaskita jina apachinaykichispaj, karu wajyanaykichispaj, tukuy redes sociales ni chayman jina yanapasun. Ah, mana yuyarishani kay Illapuj canalninpi ma qhelqakuy atinchu, imarayku desactivasqa karisan, mana activasqachu. Noqanchis imata ruwasunman, dar like, suscribirse y compartir, chayta ruwarisunman yanapananchispaj. Kay kamalla kachun ima takiytachus qankuna parlar apamuy munankichis, mañamuy munankichis, chayman jina noqa apamusaj, mañarimuychis. Kay kamalla kachun llaqta masi. Gente, como siempre, yo voy a dejar el link de Illapu para que ustedes vayan, se suscriban, den like y comparten, porque el canal de Illapu en algunos videos no deja comentar. Si no deja comentar, pues lo que podemos hacer, ya les he dicho, suscribirse, dar like, compartir, y con eso ya hemos ayudado. Espero que les haya gustado el vídeo, no se olviden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando al folclore boliviano y al folclore chileno y al folclore de toda Sudamérica, así también su diversidad de géneros musicales. Hasta otro vídeo, gente.